Adap abirta kelang rapet do-an arat aphan spi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non birta thepi langpon-ik sinang. Khatkhati Police Station keparlo pon angkang Langpatul Chowdhury arta ningkan 50 abang, arta ningkan 12 osopi aphan cholangremdet. KSA Lumding Road HDP Head Branch atum pen chepatiri piponsi school osomar atum aphan karju kethak arjan kihi lapen ke raki ahormu aputhak cherok to chai me kedeng pon. Ingdeng 30 Borjan Development Committee amahang kethek arni ketalon mesen pen pachun pon. Dipak Dey, Dasara Das lapen ke Tapan Das atum aphan dep ingdangsi sedap pen kangsai pivek ningsi pusi Karbi arat atum thurpak pen kachesong pon. Non birta angton pen langpon-ik sinang. Khatkhati Police Station keparlo pon angkang ahavar along pen inut Putul Chowdhury arta ningkan 50 abang arta ningkan 12 osopi aphan cholangremdetlo. Osopi abang kachethan pon ateng putangte Putul Chowdhury abang labangso arta ningkan 12 osopi aphan ahem pen ketebok het angnampi along si satpon thorsi cholangremdetlo. Lapen labangso Putul Chowdhury abang ta labangso arta ningkan 12 osopi aphan cholangremdet pen kekatji aphan bor-ilo. Lapuson apor ahut Khatkhati along kedo raikom saikhi atum aphan birta pisi tongsekot pen Khatkhati along kedo raikom saikhi atum aphan ta kiri kekruk asai deng ponlo. Lapen ke Putul Chowdhury aphan ta Bokajan Railway Station along ansi nep ingnang pon longlo. Lapuson mek langno kechoklem atum aphan ke mo non aphi pachoklem haidetji aphan atum ke nep ingnangsi sodak pen kangsai pivek nangji pusi The Women Justice Forum amaiphi Misty Sur pen pachini pon. Lapen arta kejum hek ningkan 11 aphan kecholangremdet aphuthak ke ahokpet kangsai longvek nangji puta kehang pado ponthu. আজি 9:30, 10টা বজাত মোৰ ওচৰত এটা ফোন আহিছিলে। ফোনত গম পালো যে আমাৰ খটখটি এৰিয়াত এটা 12 বছৰীয়া ছোৱালী ৰেপ হৈ গৈছে। মই কথাটো শুনাৰ লগে লগে মই OC ছাৰক ইনফৰমেশ্যনটো দিলো। OC ছাৰে লগে লগে কাৰবাৰ ষ্টাৰ্ট কৰি দিছে। তাৰপিছত আমিও যুঁজিছো মানুহজনক বিচাৰিবৰ কাৰণে বা মানুহজন ক'ত আছে তাৰ ইনকুৱাৰী আমিও কৰি চেষ্টা কৰিলো মানুহজনক ধৰিবলৈ আৰু এট লাষ্টত আমি মানুহজনক ধৰিবলৈ সক্ষম হলো। এতিয়া আপুনি কি ক'ব? আমি সেইটোৱে ক'ম যে আমাৰ এৰিয়াত, আমাৰ খটখটি এৰিয়াত যে আমাৰ এটা সৰু ছোৱালী, এই সৰু ছোৱালীজনী যে ৰেপটো হৈ গৈছে, এইটো জাতিগতৰ কথা নহয়, চবৰ ডাঙৰ কথা এইটোৱে, জাতিগতৰ কথা নহয়, কথা হ'লে মনুষ্যতা, হিউমেনিটি। এই সৰু ছোৱালীজনীৰ লগত এই মানুহজনে যে কামটো কৰিছে, এই কামটো আপোনালোকে নিজে কওক, এই কামটো তাই ভাল কৰিছে নে বেয়া কৰিছে? সেইকাৰণে মই এটা কথাই ক'ব বিচাৰিছো, আমি চবে মিলি, খটখটি নহয়, চব এৰিয়াৰ মানুহ মিলি এই বস্তুটো চবৰ আগত শেষ কৰিব লাগে। আৰু আমি বিচাৰি আছো এই ছোৱালীজনী জাষ্টিচ পাব লাগে আৰু এই ছোৱালীজনীৰ লগত যি বেয়াটো হৈছে এইটো ভালকে কোৰ্টত যাব লাগে, কোৰ্টৰ পৰা সেই ডিচিজনে হ'ব লাগে যে তাই এটা ভাল পানিচমেণ্ট পাব লাগে। সেইকাৰণে আমি ইয়াত গোট খাইছো আৰু ছোৱালীজনী জাষ্টিচৰ কাৰণে আমি প্ৰে কৰি আছো। KSA Lumding Road HDP Head Branch atum pen chepatirpi ponsi kedamtang Chiti niphai 11 arni HDP Mirjeng ME School along osomar atum aphan karju kethak lapen arjan kihi chepate ajai mek dengpon lapen raki ahormu aphuthak seme cherok to amei pado ponthu. Meiphur Marlong Kiri Tisso pen kachepahemphu pon amei along ali heman pen Assam Gaurav Awardee Binong Teron, Chairman Philips Teron, KSA CC konjinbang Desoi Teron, rat asai klembangphu Sing Timung, lapen ke kaprek prek manpeng kedun ta chetongdunsi labangso ajai mek along ardi chepidun rinti. Labangso ajai mek along Longchok School atum pensi chepate ajai mek dengponlo. Karju kethak along kachingsi anong-e HDP High School atum pensi chepalongponlo. Lapen hini anong-e labangke Mirjeng ME School atum pensi chepalongponlo. Lapen kethom anong-e abangke Serdihun English School atum pensi chepalongponlo. Arjan kihi chepate along kachingsi anong-e lapen kedunthu anong-e sitame Serdihun English School atum pensi chepalongponlo. Lapen kethom anong-e HDP High School atum pensi chepalongponthulo. HDP pen Sarpin Polisu, Karbi Longri Abirta. Bitung atum aphan kero pi parjirlo. Pini nangtum tame dak nangchetongdun apot. Pini jasemet pet nelitum ladak HDP Branch Committee KSA, nelitum Karbi Student Association pen nelitum dak patirpi ponsi first and ever quiz and drawing competition bangso kachepate nelitum biponlo. Lasi labangso kebipon along nelitum dak HDP ahavar Longthroksi School an dak pini nangchepatedunlo. Lapen kechengsi anong-e, quiz competition along abang kechengsi anong-e HDP High School atumsi chepalongponlo. Lapen thu second anong-e abangke dak Mirjeng ME School atumsi chepalongponlo. Lapen third anong-e along abangke, ket mate kethom anong-e along abangke Serdihun English School alanglitumsi chepalongponlo. Lalo, lapen labangso kebi abangke nelitum aningkanvang setame pining pen pangchengponsi, aningkanvang setame nelitum lapu angdeng angdeng dam pen nelitum biponpo pusi nelitum chepathikponlo. Lapen pini labangso amei along nelitum along alohi sarpo aman pen nangchetongdun do. Non hejong Assam Gaurav Award kelong abangphu akehai sar Binong Teron. Alangli si pini ladak manpeng alohi kethe pen ladak nangchetongdunlo. Lapen thu nangchetongdun thu dothulang pini ladak dak Board and Chairman Food and Civil Supply akehai Philip Teron lapen thu Central along KSA Central Committee along General Secretary akehai Tisoi Teron, alang lapen ladak prekjam prekjam a-school pen headmaster pen chenglok, social worker lapen kethe keding atum ladak pini amei along nangchetongdun. Kedamtang Chiti niphai 11 arni lakha 21 Borjan MAC constituency keparlopon Hidipi Mirjeng pathu aklam athengno along Borjan Development Committee thihek pen BDC atum methang asai hem along ingdeng 11 BDC mahang kethek arni talonpon. BDC amaiphu Chris Rongphar abari BDC a-chairman pen kachepangphupon amei along alohi aman pen KLBDA a-chairman KCC Nubin Terang, BDC a-founder Ponson Kathar, CM Lifetime Awardee Mongol Singh, Karbi Rongbarim amaiphu Molen Teron, KAPTA General Secretary Songbi, Ra Borjan Secretary Dorsing Hanse, Kanchas Dikom General Secretary Sing Timung, KCS Borjan Joint Secretary Juna Sing Tokbi, Desoi Teron, KSA General Secretary Central Committee lapen ke kaprek prek manpeng kedum nangchetongdun. Bokajan pen Rajibson Rongpi, Karbi Longri Abirta. Pen kedo-e non rat community jepu jepi chetongdunlong. Isi pen ke di kopai lo. Pen isi pen ke therapy, therapy kaso do. Pen isi pen ke hingga. Therapy therapy pen ke jori tum na showcase ex principal lo, nangli Professor Nubin sir, nangli college ta dunong na, nangli stream ke belek hai, nangli ke geography si chari honours, nangli chemistry. Assistant ni. Deepak Dey Karbi arat atum aphan langplot pensi Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan anghoi pasun ut lapen anghoi sitame pangni un pu kaningje aputhak lapen Dasara Das pen Tapan Das atum khei angbong pacharvoji aphan kabor-i pu pen ajok pensi kedamtang arni sitame Karbi arat atum thurpak pensi Loringthepi outpost along chesongdamsi lamhoi pidamlo. Labangso lamhoi pidamdet pen aphi sitame labang kethom kebe keche-eso atum aphan Karbi Anglong kelong kedo raikom saikhi atum pini arni ta nep ingnang pon thekthedetlo. Laso aputhak pensi Chithi niphai 11 arni abangke Karbi arat atum dhorom song alam chipupi pin pen thurpak pensi chesong asai dengpon. Center Dengkimo apam along pen bike pachedengpon pangchengponsi Lutika Bazar, Uttar Borbil, Kalibari lapen ke Howraghat along an bike pachedengponsi kehang patarang pon parong pon pluplo. Bang kethom kebe keche-eso atum ke nep ingnang pon nangji pusi lamhoi sitame pidam-etlo. Bonta Karbi Anglong along kedo raikom saikhi atum la bang kethom kebe keche-eso atum aphan pini an ta nep ingnang pon thekthelang. Bonta Karbi atum methang alongle phelang kacharaikomji pu asong japo aphan ke ahemtu dampaksi nep ingnang pon cheklo. Lasi prapjin pen la bang kethom kebe keche-eso atum mate nep ingnang pon serak nangpo. Kali putangte kevang selang arni abangke song party dhorom alam chipupi pin pen Karbi arat atum thurpak pensi lapu-an sose kechesong asai sitame dengponji pusi sodak pen kechesong atum pen pachini pon. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. President Deepak Dey, তেওঁ ভাৰতৰ সংবিধান গম পায়। ভাৰতৰ সংবিধানৰ ভিতৰত Sixth Schedule area paragraph 3ত স্পষ্ট কৰি তাত লিখা আছে যে ইয়াত ট্ৰাইবেল এৰিয়া, ইয়াত নন ট্ৰাইবেলবিলাকৰ ইয়াত মাটি অধিকাৰ নাই। ইয়াত লিজ কওক, মৰ্গেজ কওক, non tribal to non tribal land transfer কওক, ইয়াত টোটেলি এটচেট্ৰা, ইয়াত পুৰা টোটেলি বেন হৈ আছে। তেওঁ এইবোৰ কথা গম পাই কিনি তেওঁ কাৰ্বি আংলং আহি কিনি তেওঁৰ নিজৰ নিজ সমাজক, বাঙালী সম্প্ৰদায়ৰ মানুহক তেওঁ মিছা প্ৰৱঞ্চনা কৰি এতিয়া কাৰ্বি আৰু অনা কাৰ্বি মাজৰ এটা ডাঙৰ সংঘাত সৃষ্টি কৰিবলৈ তেওঁ বিচাৰিছে। সেইকাৰণে মই এই মঞ্চৰ পৰা, এই ৰেলীৰ পৰা মই তেওঁক ধিক্কাৰ দিছোঁ, কণ্ডেম কৰিছোঁ। আপুনি মিছা প্ৰৱঞ্চনা কৰা বন্ধ কৰক। তেওঁ এটা মিটিঙত তেওঁ কৈছিলে যে তেওঁ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ CEM, এজন কাৰ্বি সম্প্ৰদায়ৰ মানুহ কাৰণে তেওঁ উঠাব পাৰে, তেওঁ মন গ'লে বহাই দিব পাৰে। মই সুধিব বিচাৰিছোঁ, দীপক দে, আপোনাৰ ভোটাৰ ID আপোনাৰ কাৰ্বি আংলঙত নহয়। ইলেক্টৰেল ৰোল মতে পেৰেগ্ৰাফ 2, ছাব পেৰেগ্ৰাফ 7ত আপোনালোকৰ ইয়াত ভোটাৰ অধিকাৰো নাই। নথকা কৰি আপোনালোকে ইয়াত মন গ'লে যাহা তাহা মন্তব্য কৰাটো আমাৰ কিন্তু কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ কিন্তু গ্ৰহণযোগ্য নহয়। এতিয়া চাওক, ডিমা হাছাওত কওক, মৰাণৰ, ডিমা হাছাও অট'নমাছ কাউন্সিলত কওক, মৰাণ অট'নমাছ কাউন্সিলত কওক, তাত নন ট্ৰাইবেল বিলাক তাত ভোটাৰ্ছ ৰাইট নাই। ঠিক তেনেকৈ আপোনাৰ ইয়াত ভোটাৰ্ছ নাথাকাকৈ আপুনি যাহা তাহা মন্তব্য দিয়াটো এইটো কোনো গ্ৰহণযোগ্য নহয়। Pet nelitum ladak abangke komane asong, komane aparty lason chipupe pinmensi pini labangso ka-organize lo. Lapen aphrangsi neli akirupi ingtung je Karbi Anglong a-DC ma'am Nirula Hemphu akehaipi aphan, alangliphan sitame akirupi ingtung, jasemet pet labangso rally kedamji aphan nelitum aphan permission nangkipi apot alangliphan ta ning aklong pen ning chingduklo. Jasemet pet pini labangso amei kedengpon lake non la chot kali, ये तो बस शुरुआत है, अभी पिक्चर बहुत चीज होने वाला है। Labangke dak kedo atum lapen Karbi Anglong arat atum sitame chini nangji, labangke non abangke lake nelitum just trailer cholang. A-picture mate a-film abangke non kevangji lang arnisi ke-ong lang. Lapen abangke isi pen jongsi langdam pulo tangte law and order atum aphan sitame nelitum abang choningrilo. Laso kechoningri ateng pen alanglitum klempon pusi ning kethe do, jongsi alanglitum keklemponji aphan jongsi kekam chejorponpe pulo tangte kevangji lang arni abangke law and order pen sitame kopine nelitum angbong sitame kedengponji a-step pen sitame kachesikpon abang dokokpo. Athe pi apot ma pulo tangte alanglitum bang kethom aphan ke nelitum FIR kepidam ke pini pen jongsi langdam pulo tangte 1 week parelo. Sitame pini arni an sitame ingsamri si dolang. Lasi laso adim along law and order atum aphan kipu kangtung abangke lalo. Ilitum tribal aso aphan jongsi pini penap jongsi komatne lason kam chiningje pen ka-mistake jongsi dokoklo pulo tangte ahem damsi arrest damsi alangliphan. Sitame pini alanglitum Bengali Samaj mate Bengali Student Federation alanglitum kechepahempupon bang kethom amonit atum kaningjepon abangke pini arni alanglitum ke-arrest ke aphi alamlo. Pini arni law and order pen sitame ilitum alamthe arjulongle lang. Thangnat ta non het jong ilitum longle phelang cheraikom nangji pu amen pen alangli dode sangse inut asong japo aphan abangke alangliphan abangke ahem damsi ke-arrest dam. Lasi law and order atum ta chini nangji, kevangji lang arni jongsi lason kopine one sided akam jongsi keklem jongsi dothon-kok pulo tangte lake Karbi Anglong arat chechakji. Lapen abangke pini lake ladak atum aphan pachinilo, ladak arat atum aphan sitame pachinilo, lake suruwat cholang, lake kecheng lang, kevangji lang arni abangke ivi iphik ipran kedamji aphan sitame lake anuttin ta kachesik dolo. Non la 300 plus chot abai si nelitum pini chejeng chot. Kevangji lang arni laso atovar along chejeng un-edet angdeng an sitame nelitum keklemji aphan sitame kachesik do. La. Songjapo Lipson Rongphar aphan ke arrest pondet. Arrest pondet pen belong non alang Bangali atum alang nanglitum case nangpi puthak, case kipi aputhak laso aputhak ke arrest ready nanglitum pi song. Lake pamu pen neli pulo ke. Lake komane hamphang asong, komane XYZ aphan alam kali. Lake Karbi akhei mate Karbi atum aman apeng do. Lasi labang kethom aphan prapjin pen law and order atum jongsi chepari dengponpe pulo tangte kedamtang FIR kipi arni sitame nanglitum theklonglo. Haladak a-gate pen kachingbai. Penang an atum ke haladak a-commando atum ke grab pini ni sitame dolo. Lasi non abangke Karbi atum ke aphrang a-Karbi kalilo. Non abangke a-blood along amatsi movement kachesong a-blood si dolo. Si kisi kireng aphan abangke lake kaphere akenangsot avelo. Lasi non sitame law and order atum jongsi labang kethom aphan chepari dengpon daprang pri pulo tangte Karbi Anglong arat halaso arni abangke kethurji aphan itum khang un-edetji. Komane ke than abang, komane ke dukan do pusi arjulong laso aputhak nangli pilo pi. Lake jasemet pen ilitum jongsi langdam pulo tangte alanglitum ke local kali. Latum ke haladak konane outsider pen kevangsi pini ladak bhason nangkipi. Itum Karbi atum ta jongsi Nagaon Hojai dam pen jongsi lapuson abhason jongsi kipidam pulo tangte laso amonit item chili ma chilile ma. Halaso alam ta. Lasi lake kevangji lang arni si pamu pen neli pulo lake suruwat cholang kevangji lang arni si ilitum thekponlongpo. Pini abirta abangke la-an pensi kepangton pon-iklo. Domi thakmi kardom.